Baphume ngetinkhani bomake kanye nemantfombatana emaSwati kuyobhalisela timali tekuvusa emabhizinisi abo esikhwameni lesisukunyiswe inhlangano yengungu yemathemba ngekuchaswa yi-OSISA, lokuyi-Open Society Initiative of Southern Africa. Sakhile Dlamini, longu-communications officer khona kaSwaga, uvetile ukuthi kumangalise kakhulu indlela bomake nebantfombatana bemaSwati labaphume ngayo kutobhalisela lesikhwama, njengoba bendlule inombolo lebekade bayigadzile. Dlamini uphindze wagcizelela ukuthi kulo setawuhlungwa bomake labangema-400. Sicale ngawo umsombuluko ke khipha lesimemetelo. Besigadzile ukuthi maybe sitawuhamba emaviki lamathafu noma kuya kulamane, so lokhu sikoleka lama applications, kodwa info leyendekile sibonile ukuthi sibe besidzinga kakhulu lelithuba. As a result, baningi kakhulu abantu laba-applyile kulesikhathi nje lesikhona. Kusukela ngemsombuluko kuze kube ngamuhla lesine, si-receive over 2000 wema-applications. Bomake beta bathatha emafomu, labanye bebawagcwalisa, bashiya sekagcwalisiwe vele, bese kwengcina le nombolo lebesikhiphile emafomu. Kahle kahle besikhiphe emafomu lang-1500, sigadze ukuthi sitawuhlunga kuwo labo labang-400. Nyalo sitikhandze sesikhicita lamanye futhi emafomu, sentela ukuthi bantfu bangeteleke kuleli thuba, but-ke sesihambe safika vele lapho sekuphela khona ema-resources ethu. Sifuna nje kucolisa kuso sive. Njengoba-ke sifiso sabo kusita labo labakadze balinyalelwe ngemabhizinisi abo ngetikhatsi tebudlwangudlwangu. NginguNontobeko Thabethe, etindzabeni te-Channel yemaSwati, nginanohlanhla Thwala kaManzini.